Ja, du tog det. Nej, ja. Då lyckas det är på fjärde dagen. Ja. Det är fjärde. Ja. Okej. Nej. Till Lamminke.
spila aftur sig. Nú. Það var það niður, sko. Þarna. Svört peysu. Þarna. Það stendur með tösku. Það er villi. Nei, þetta er bara...
Thank you.
Nej, pappa gick in med foten. Äkti fara byxor. Nej, han är med byxor. Han är med byxor. Fortsätt.
Þægilegt, mér líst svo þægilegt.
Bakar ég? Nei, ekki því maður. Ég held við þurfum að fara í afmælið tröð. Þú þarf að kíkja hérna til ömmu. Kíkja hérna. Ef okkur góður. Ekki? Svo þú kíkja drögg frængu. Ekki? Það er bara þetta bakari. Bara bakari. Nei, þú ert ekki farið. Þú erum að klára leikinn fyrir Atlexi. Það var að skoða. Það verður vestur. Svo komdu upp hérna allir 6. Þú ert bara hætti. Nei, geima bara. Amma passar. Já. Komdu. Isak, komdu. Passa. Hallo. Sliðstölu þennan hérna. Voru við með bláa eða?
Við ætlum að taka Laugardalsflug á morgun í Reykjavík. Já, hann alltaf með mér. En það fyrir að góða göngutúr. Það er ekki bara fínt að fara í sundvegan í sundi. Það er fínt að bara fara í sundvegan í sundi. Það finnst þér Halli. Það er annarkvæmst sundið fínt. Það fæði sturtu eða sundi. Já, biff. Svo erum við með ísakbrúsa. Það er með alveg eins. Liður að henda mér. Gildir Baldurssteinn. Hvað heitir þessi? Sem er að fara að kasta. Stefni. Nei, rétt ströktum. Tekur það í næsta.
Þannig að það verður þá jafnt. En nema þeir fái 2 þá. Það er mjög gott fyrir hann að öðrum mann.
Þessi
Så. Sitter katten?
Skal við bláa? Svo það er rusl. Það er vissum Photoshop. Koma hendur ruslið. Ég sé ekki.
upp í fjögur. Er hann týndur? Tjú! Lite easy goalie. Du vet det här var inte system. Tu vei servista. Attiu. Calma. Hann líka. Sætt på hann. Nej, blå. Nej.
Achoo! Sta mitt. Never. Ja, það sjöundi, það svo? Já. Hverju klukkundir er það?
Hann ætlaði niður, sko. Ormar. Ormar. Þetta verður hrifin eftir körfuboltaleik. Ormar.
Minnum á að það eru kjötbollur uppi til sölu fyrir það sem eru svangir eftir. Mistaa síma. Hann misti síma. Hann getur alveg ekki spila með henni leik. Ókvæðlega. Þetta er að uppi.
Ha? 더 놀래.
Það er svo heitt mikið að keppa. Ég var byrja síðan. Já. Eða sístum ég var á hann, sístum. Hún er farin síðan. Ég sagði þetta í síðan stæði. Já. Inni hérna. Já, hérna. Þetta. Ja. Gunni, núna bara heilsa. Silja, einhvern í sætu. Nei, alveg svo ég. Og alveg svo fyrstu. Já, hérna. Þetta er þessi.
Hvenær byrja úrslitin? Já, sko, ég bara að henda Herjólfi. Getið þið spil fyrst þig? Ég ætla ekki að byrja. Það var allir bara. Hættu þessu væli. Hættu þessu væli. Hættu þessu væli. Med hvað liðandi þú í enska? Með hvað liðandi þú í enska? Liverpool eftir. Ég með Liverpool. En segðu þeim að svona í honum verði í kvöld. Líka hvað þeir til í kvöld. Elma, hvernig byrjum við? Hvernig byrjum við, Elma? Hvernig byrjum við? Við náðum.
Eller kommer ni? Já, er það Á ég? Á ég ekki það? Í hvað það þú að taka? Já, getur ekki tekið það?
Þetta finnst hvað? Þetta finnst hvað?
góð, sjálfurkeik. Þetta var ekki góð.
Staringu. Já. Lausungu. Lausungu. Já. Ég er búinn í Barðardal, ég spila með Lausungu. Það er ekki ráð. Það er ákvæmleginn og segir við erum gafstöðu hljóð. Það er skuldbundið frá kapurinn. Það er komið. Jú. Já. Já. Ekki langt frá Sprengisand. Það er leiði sem líkir þegar maður fer inn á Sprengisand. Já, frá heima báða áttu. Þá kemur við hérna inn á Sprengisand. Nei, ekki mjög, svolítið. Það er kílóðið, sko. Já, við vorum í kílóðið 91 og hættum. Já, ljósið var léleg. Gera meira fráskvöldi. Við vorum bara með punkt í. Já. Það er verið á punkt. Já, það er okkur í græs. Við getum með þig. Þetta er ekki fólk. Við erum með 60 röðvatni. Það er ekki
Já. Mér fannst að ég var að spá eitthvað styrktu eitthvað fyrir norðan. Jú. Hann er á næsta bekkum. Næsta? Nei. Já, við erum saman í því. Já. Nei. Þá 28 heildina. Það þarf að hafa marga starfsmenn. Aan boord naar Tamen? Ja. En dan sta ik daarna mensen van ons ik ben echt wel. Ég kem fyrir til þess að vera. Ja.
Jæja, þá ætlum við að Jæja, þá ætlum við að veita verðlaun fyrir renniflokkinn og við ætlum að byrja á 3. sæti. Það í 3. sæti í renniflokknum Kristján Vignir Hjálmarsson frá Öspinni. Í öðru sæti Karl Guðmundsson frá Eik. Og í 1. sæti frá Nes Ástvaldur Ragnar Bjarnason. Og við viljum fá aðstofamenn líka til þess að koma eitthvað fyrir aftan á.
Veistu hvernig leikurinn fór á stelpunum? Það var bara hérna beint af fram í tröppuna og fyrir línuna. Við skulum gefa renniflokkum gott klapp. En aftur gefa þeim gott klapp, renniflokkum.
Nei, hættu. Þeir voru ekki á kaffi. Þetta dýr. Þetta er svo þú. Nei, þetta er Hjörvar. Já. Hann heiti Hjörvar. Eftir hverju? Hjörvar á Húsavík. Hver er það? Hjörvar.
Hjörvar Jómus, Ég vissi ekki það. bróðir Berg sem er hérna. Já, ég bara var ekki viss, sko. Sýndu myndinni. Já, já.
Þetta er bara, þú veist, svona sofnameta í hausnum og vopnameta í hausnum. Þá verður það virkt. Já, ég var alltaf viss um að þetta lag væri það sem ætti að fara. Mér fannst það ég hlustaði það á. Já. Ég var á dansk fréttir og á fríðar. Það var þetta þeir stefnjar sleppt og þessi tíðvöldur Nei,
Byrja hann á 3. Það er bara hangið. Als ik niet zo zit.
Stúkan er svo vitlaust byggð. Þetta ætti að vera í Njarðvíkurhúsinu. Mikið betra hús. Já, einhvern svona kamer í loftinu. Já, bara loft. Já, á móti. Þú bara selur þetta næsta móti. Já, bara kaupi nokkra vélar. Ég? Ég er góð, sko. Nei, ég er góð. Ég er góð, sko. Já, ég er góð. Aha. Fjóri bróð. Hvað? Två.
Nei. Mistu þessu? Lít út, láttu taka markið.
Það sé að sundga hérna. Ekki sundinu. Ekki. Og veit í móturinn. Báðum Íris? Þrír bláir. Hvað er að flytta? Það er eitthvað vesinn þarna.
Veitu, hvað eru þeir bara í? Já.
hvað segja á fyrir okkur þetta?
Skellig góð viti. Og þetta er samt sínt eftir á það. Það er komið hérna. Er á leikinn? 4-1. Newcastle er að vinna 4-1. Newcastle. Nottingham. Það er 4-1 til Newcastle. Í fyrri hálfleik. Og meiri villingurinn. Það heyrist ekki í því.
Yes, we get up.
Eitt blár. Þannig að ég bara er hættur að reyna. Ég var alveg hættur með að ég segi mér. Ok, það er komið. Það er komið. Hildan upp. Hún er helviti rung. Það er 70. Það er bara málið. Það er heimilið. Það er fólk. Já, ég hef þið þá til að... Þessi líka líka. Þessi er að starfsmann að hafa fara fyrir áhengum. Harður aða mikið. Nei, aftur hvað? Hvað? Búið að reyka þig?
Staðan ennþá 4-1. Já, ok. 3 bláir. 3. Ekki það. Great. Svo annars og upptökustjórinn kom líka. 3 bláir. Aí ela tá desenvolvendo
4-2. Milan maakt alweer op 6. Ég hélt nú að þið fengið rósir og degur og nutt. Ég er að stríða.
barndættar. Nei, það er alveg svo stóri mót að gera þetta núna, sko. Líka? Þetta er best. Nú. Já. Það var að slita nú. Ég held að þetta komið það helgin. Nú? Já, ok. Það gengum bara vel. Það var hann aðeins og líka rúmaðum líka í bæ. Nei, ég veit það ekki. Ég verði að fá borgað fyrir. Þetta er bara lokal TV. Er þessi vel góð? Hvað típa er þetta? Sony. Sony, þessi litla á því? Já, báðar. Ok. Sín geta farið upp í 4K. Ég er að streyma núna í 2K. Það er ekki alveg þú? Jú, menn horfa ekkert á útsendingar í 4K. Er margir búin að skoða þetta? Þú skoða það ekki eftir það? Nei, engin áhugi á þessu. Ég er að mynda fyrir morgun. Já. Ég byrti eitthvað á morgun. Tók ekki drónaskot hérna inn í morgun? Já, nei. Ég gerði það? Já, ok. Morgun? Flög ég það? Þú fór í hinsalinn og tók líka? Getur ekki bara... Ég fekk leyfi sko til að fljúga honum inni sko. Og baði það sko. Getur ekki bara fara með drónan upp hérna og bara að þeir þetta dottið niður. Gett dottið niður? Hann gerði það ekkert sko? Nei. Þetta ef þú kannt að fljúga þá er þetta ekki bara. Já, sjáumst.
Sæðilega. Kvöldið? Sæðilega. Kvöldið hjá þér? Hún bara að vera 4 hjá mér. Ekki náttúrulega. Já, hún er bara 4. Já, það er klukk að nefnir sko. Já. Stór klukkur við ofan hausinn á einu. Já. Þau eru ekki komið stig, það var þá. Það er 2 búið. Já, væp komst af því þau eru bara út. Já, ég sá það. Ekki nefnt horfa á það. Það er ekki samt að fíla sem það horfa á það. Já. Næsta á kortin 7. Ok. Hún er ekki verið yfir þessu hvað er eftir þessu.
leikskóla. Leikskóla, já. Veikindaleyfi. Í 3 mánuði? Ég kom heim sko í ágúst. Það er mínu tíma á þessu. 6 mánuði. Ágúst, september, mánuði, janúar, februar. 6 mánuði. Þú spengið í 7 mánuði? Þjóðgilsstjóri. Hún er búin að taka þetta ofan. Hvort er hann eignast bara keppnir í hockey? Þess vegna er þið hættir að djópa saman. Svæli. Ég ræk mjög á. Kynnti í góða í þessu. Ég ræk mjög. Granna. Granna. Send ánga, hvað er fólk í blóminu? Já, ég er það. Send á þetta. Fyrir næsta gráð og fyrir þeim fyrstu. Bíra fíblið. Nei, ég tjók. Og hérna opna fólk snabba mig núna. Ég veit ekki hvað ég segi, ég skrifa hægt far og hér. Hvað eru blómur mín? Hvað eru blómur mín? Þú veist að koma. Það er dagur í dag.
hinsegin, sko. Þetta var bara djók, sko. Þú fær ekki börn, það var búin að hitta þessi börn. Þú fyrst svo í staðinn. Hérna. Já. Þú þarf að vera börn. Bara hérna. Sækja núna þá. Ok. Bye. Hvað er þetta? Já, þetta er bara náttúrulega vitsi, við ætlum að fara á Hauka, á Vís. Skemmtið ykkur. Hvað með það? Nei, þetta er bara hérna. Já, þannig að ég ringi þig bara á þig. Já, gerðu það. Látum við vita hvort þú verður náfram ekki. Já, ég verði að nýta. Já. Hérna minn, þetta sofna það? Hvað? Það skil ég vel. Hvað það er? Já. Fagmann inn og ofna ekki annað. Já. Leikur bí? Já. Hvað er? Það dætti ekki maður. Það dætti ekki niður tröfnir en það maður hefur svona slæmt. Og hérna er við.
byrjar. Gætu einhverjir hjálpa okkur að rífa límbandið upp á gólfinu og jafnvel fært bláu stólana bara út í enda. Þá væri það geggjað. Og það má byrja núna.
aðeins að fyrirgeðu, má ég aðeins komast? Þá er mótið að klárast og við ætlum að dempa okkur í verðlaunafhendinga. Það er gaman að sjá að allir verðlaunahafar eru í húsi. En þá, við ætlum að byrja á annar deild og í þriðja sæti í annar deild er Fjörður E. Elínberg, Ingibjörg og Sverrir. Í öðru sæti er Ægir B. Róbert Ragnar, Björn og Anton. Og í fyrsta sæti í annar deild er Söðri C. Hermann og Sigríður. Vänta med att komma ner. Ja, nu får du göra. Och jag tar det här. Ja.
Við skulum gefa annar deildinni gott klapp. Við erum að býja hýrt að fá aðsynna fyrir að þetta hópatavöldum. Og þá demum við okkur í fyrstu deildina. Í þriðja sæti Völsungur A, Ásgrímur, Vilberg og Kristbjörn. Og annarsætið í fyrstu deild 1B, Anton Ari, Ingvar Axel og Héðinn. Og í fyrsta sætið í fyrstu deild, Íslandsmeistarar, Söðri B, Valdís Rönn, Kristján Jór og Sveinn. Og gefum fyrstu deildinni mjög gott klapp ásamt Íslandsmeisturum Söðra. Við ætlum að fá alla sigurvegarana á myndatöku og í leiðinni viljum við þakka öllum þeim sem komu að mótinu, styrstaraðum og lænjónsklúbbum á Suðurljósum og sjálfsögðu ykkur keppendum. Og leið vil ég benda það að húsið opnar klukkan 7 í kvöld og við hlökkum til að sjá ykkur. Áfram til! Ég fer að miklu betri. Miklu betri ég þar heldur að Suðrið. Og segir Íslands, Þorbjörn